Majita, welcome back to the channel. Bafethu igama lami nguseko. Orlando Pirates bafethu the best team in South Africa, with the best coach in South Africa, with the best players in South Africa. Bafethu are going to be the team to beat, obviously. Ngamadoda amakhulu, and zonke i-clubs zizafuna uzibonakalisa, zizafuna i-profit point against amadoda amakhulu. Apha kule video ngizothetha ngezinto ezi-5 things ucoach Abdeslam Moatu ufuneka azenze Orlando Pirates izohlala high level. 5 things qha Orlando Pirates ifuneka izenzile bafethu. Obviously Orlando Pirates bafethu i-big clubs zifuna uwina zonke i-matches. Xa ufuna uwina zonke i-matches thetha ukuthi ufuna uwina i-league again, ufuna uwina i-MTN 8 again, ufuna uwina i-CAF Champions League, ufuna uwina i-Carling Knockout, ufuna uwina i-Nedbank Cup. Number 1, Abdeslam Moatu bafethu afuneka yenzile is Orlando Pirates coach next season. Orlando Pirates funeke replace i-superstar yakhe emkileyo uRelebohile Mofokeng. The easy part was win a league with the players efana noMofokeng. Yona ndawo enzima ngoku ku-replace Mofokeng. Orlando Pirates iphinde iwine again. And umahluko phakathi kwe-great coach ne-good coach bafethu ibonakala ngoku. Abdeslam Moatu afuneka angareplace Mofokeng ngenye i-player. I-great coach zitshintsha i-playing system. I-great coaches zitshintsha i-playing system. Zitshintsha i-attacking patterns xa zireplace i-superstar, not ngo-like for like nenye i-player. Orlando Pirates ingatshintsha i-formation ingadlali ngo-number 10. Example, idlale i-4-3-3, idlale ngo-number 8 abayi-2 no-number 6, ingabikho ngo-number 10. Abdeslam Moatu unganyanzeleka enza into enjena bafethu, because izonke i-clubs zengo i-coaches zistadishile Orlando Pirates ngoku, zayazi Orlando Pirates ba bizithini i-strength zayo, zithini i-weaknesses zayo, and izoba njani without uMofokeng. I-great coach ne-great clubs bafethu ziyakwazi u-adapta after kumke i-superstar. Abdeslam Moatu ufuneka abonise le club, le team ba kuse le club Orlando Pirates is a bigger club than Mofokeng. The badge is bigger than Mofokeng. The club is older than Mofokeng. Number 2, Abdeslam Moatu into afuneka yenzile bafethu, Chita afuneka abulale i-comfort zone ki-players zakhe. Kill the comfort zone. Amachita anga-relax. I-clubs, i-teams bafethu, i-players xa ziwine i-league title ziyakwazi urelaxa. Sundowns imaster yolungisa laa nto. Sundowns zizantoni bisayina ii-players ezintsha Sundowns every season. And then ezi beziwine i-league zinga-relax ii-players phinde zifayithele position zazo. Abdeslam Moatu funeka angene kwi-change room for i-pre-season afike athi bafethu into enzeke last season masiyilibale bafethu, ngoku siqala ku-0, siqala ku-0 ngoku. Abdeslam Moatu funeka apushe loo message emajideni. I-training level, intensity ejimini bafethu funeka iphinde inyuke ngoku even more. I-standards ngoku kwi-players ne-performances funeka ziphinde zinyuke even more. Zonke i-players bafethu, and I mean zonke i-players funeka ziziprove ngoku all over again ba kusejonga ungubani wena and kuseyintoni okwazi uyenza, funeka ziqalele again uziprova. I-champions bafethu azidefendi ii-titles zazo, ii-cups zazo nge-mentality yayizolo. Funeka uthi gqi i-mentality entsha yakule season yanamhlanje not yayizolo. Okwesithathu bafethu, Abdeslam Moatu funeka enze ntoni? Funeka acreate imachine ezowina i-CAF Champions League this time bafethu. Orlando Pirates ayazi kudala ibala ngala trophy nokudala ifuna futhi. Kule season funeka yenze lo way bafethu. Last time bebephana the season before that atyiwa ki-semi-finals bafethu. Sayazi Pirates nayo ifuna i-star sesibini. Le club lena izibona ba kusejonga yona club inkulu eAfrika, South Africa bafethu. Club yokuqala iwine i-CAF Champions League, club yokuqala elanda i-star. Sundowns ngoku iba overtakeile, yabamba i-star sayo sokuqala ngo-2016, yabamba esesibini ngo-2026 last season bafethu. I-Pirates ngoku afuneka i-chase ngoku nayo kuselandisa esibini sayo i-star, because Orlando Pirates izibona ba kusejonga yona club eyaziwayo eAfrika more than i-Sundowns. But Abdeslam Moatu funeka ayazi ba kuse-CAF Champions League kudlalwa fair apha, kudlalwa kude namakhaya apha. Kuyatravelisha kuyiwa kude namakhaya apha, long flight trips bafethu. I-climate is different machita, i-stadium is different, i-fans, i-hostile crowds bafethu. I-fixtures ezininzi bafethu, i-fixtures ezinzima ezininzi bafethu. Betway Premiership big games, CAF Champions League big games. Udlala ngolwesibini, udlale Saturday. Uyadlala ngolwesibini, udlale Saturday, uphinde udlale ngolwesibini olandelayo. Into leyo 3 matches in 8 days. Abdeslam Moatu funeka akwazi uadapta kulo way. Enye into Abdeslam Moatu yabona last season bine-starting 11 esi-1 esicacayo, ngoku funeka bengathi ubaflex ngoku. Asipanise more players ngoku bengathi arotate ngoku. Number 4 into funeka yenzile Abdeslam Moatu bafethu, funeke asigcine levels ezintsha phakula team Orlando Pirates.
wonke umuntu apha South Africa ngoku not just i-coaches sisibone Orlando Pirates ikwazi ukwenza ntoni, Orlando Pirates idlala kanjani, sisibonile ii-weaknesses zayo. Abdeslam Ouaddou ngoku kufuneka athi gqine izinto ezintsha ngoku, funeka athi gqine tag ezintsha i-defense, funeka athi gqine tag ezintsha i-attack, i-new patterns, i-new methods. I-top coaches zenza loo nto bafethu worldwide. Uhlale u-step ahead bafethu ugqine ideas ezintsha. Orlando Pirates funeka ifumane iindlela ezintsha zokwenza i-set piece, zoskora i-set piece, zodefenda i-set piece. Orlando Pirates funeka ifumane neendlela ezintsha zokontrola igame ngoku, ungayikontrola igame ngendlela eyi-one. Grand Orlando Pirates bafethu funeka ihlale i-one step ahead bafethu kuwo wonke umntu eSouth Africa. Kuzo zonke ii-teams zalapha kwi-Betway Premiership, Orlando Pirates funeka ibe 1-2 steps ahead bafethu. Number 5, Orlando Pirates into funeka yenzile bafethu, funeka ikwazi again into funeka yenzile u-Abdeslam Ouaddou, funeka aphinde again akwazi ubona uba yeyiphi players ophinde ihambe after Mofo Gang, akwazi ureplace ngongoku before ihambe. Iplayer efana no-Ozone Apolis, iplayer efana noLebone Siyema, la majita angahamba e-Orkani bafethu. Orlando Pirates coach Abdeslam Ouaddou funeka abone even ngoku uba la majita ngawareplace kanjani. Abdeslam Ouaddou funeka akwazi uyibona ngoku loo nto, apreparishe ngoku oreplace ezinye players ezingavaya after Mofo Gang. Sezibona mosumane ii-players e-DDC Orlando Pirates, eziphi ii-players intswempu, sezibona ii-players Orlando Pirates ezifikayo Orlando Pirates seyisayinile. I-planning funeka iqale early u-Abdeslam Ouaddou, again 1-2 steps ahead. So grand ngoku bafethu last season Orlando Pirates ibingu-chapter 1 lo hamba bafethu, ibiyi-first season yakhe na-Orlando Pirates. Onomsebenzi umzima uzawuqala ngongoku bafethu, yonke iclub izawufuna ukuwisa Orlando Pirates kule season. iBuccaneer izawukwazi na udefenda i-league title, bazokwazi na udefenda i-MTN 8, bazokwazi na udefenda i-Carling knockout bafethu. Uyayibona le pressure ngakanani bafethu, intaba yepressure. Coach Abdeslam Ouaddou funeka abe smart bafethu, yabona that's why funeke zonke ii-levels funeke zinyuke bafethu. If Orlando Pirates ibiyikari ibine-gear eziyi-5 ngoku funeka fumane ugear number 6 bafethu. I think khona imoto kuthiwa ziphela ugear 7 ngoku bafethu kula malanga. Orlando Pirates funeka yenza into enjalo bafethu. Abdeslam Ouaddou i-coach progressive, uyazazi izinto ziyenzeka bafethu, uyayazi uba ayikho enye indlela, funeka banyuse ii-levels. Enye into e-grand for i-fans Pirates bafethu, ne-management seyibonakalisile i-support for Ouaddou. Yenza ntoni? Yasayina i-top signings already more than any other club. Orlando Pirates be-best club South Africa last season, but Orlando Pirates already seyidominata i-transfer market. Pirates seyisayine ngaphi ngoku 7 players, 8 players bafethu. uSibangane Zulu, central defender suka kwi-Richards Bay, i-left back isuka kwi-Siwelele FC uNeo Rapoho, central midfielder suka kwi-Stellenbosch FC uMthetheleli Mthiyane, central midfielder / attacking midfielder uMatome Molai from Leicester City, i-winger isuka kwi-Siwelele FC uKohlale Ngwato, i-striker isuka kwi-Siwelele FC uGampani Lungu. Orlando Pirates mean business bafethu. Ubani onye bafethu, I might have even forgotten 1 or 2 more bafethu. That means Orlando Pirates, that shows how Orlando Pirates have been so busy in the market bafethu. Basi lose count how many signings they have made. Yabo into enjena bafethu also helps ezinye players beziwine izinto last season bazinga-relax, zingabikho too complacent, kufike new signings ezi-hungry ezifuna ukompyuter. So nazo bafethu vandaag izinto eziyi-5 Abdeslam Ouaddou funeka zenzile Orlando Pirates. Orlando Pirates izohlala iki-high level, izizinja ezinkulu bafethu, i-top dogs, amadoda amakhulu. 5 things bafethu. Ngicela ngale bayo support i-channel bafethu ngo-like okanye ngo-subscribe. Mwacha bafethu.